Tin na palabas, kastaunay tipungtot ni Chona, edi maamuan na akinabil ni Dominic ni Victor, edi nabartek na ito'y iti tiyangge da bakat iska. Gapu iti dayta na pasamak, lakarit na ni Victor iti panagamak. Aging ka, ala panunot na tipumanaw langin iti lugar da, tap numalingklikan na tipungtot kan kuanan ni Dominic. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela anapauluan. Si iti barokon. Anya nata tinasayahat ng ramitak. Tapno makalik-likak. Kadag iti piligro iti biyak ko. Amokon. Apa yang italang na panunot ko na ito ay pumanawak lang iti lugar mi. Tapno makalik-likak iti pungtot ni Dominic. Kan karunaan ti amin. Makalik-likak iti panagkasarmi kini Jonah. Sana kon ngagsayang iti oras. Irubat ko aminin nga ruwatek ket umadayo ak ditoy. Amok, nalaos ti panagayat ni Jonah iti taytay a Victor. Libadong, isuday ko kung daw awag. Hello, Badong. Anya? Rimuar iti balayta ni Victor. Papanan na? Anya? Adawid na da kalabag. Sige. Nukastaman tirantana. Sanyo ngay panlubos ang makapanaw dito'y alukar. Mami, sino di kinasarita yun iti cellphone nyo? Ni Badong, ti maisa ka dagiti mang sursurot ken ni Victor. Anya ti magana kada kayo? Nakabag ka nun ni Victor Arimwar iti balayda. Anya? Sa dino ka no ti papanan na? Awat ti makaamoy ha? Nga matapan ni Badong. Panggap na, tiyagtalaw. Anya? Sana mabali na pumanaw di Victor, mami. Iba kayo iti tao yung alapdanda ni Victor na kasta ti panggap na. Ti kaptanag, iha. Minilin ko ni Badong. Saan to Apollo sa makapanaw ni Victor dito'y lugar tayo. Apa yung tangawan matlaangan ni Lalong? Ay nawagak ko may mangsukon kanyak niti istasyon tibas ngagpamarila. Kung na itay ngumayan, yan, aging ganay takit awan matay na. Brad, nagol-ure kan sa iti pagluganam. Owen, Brad. Ina ko may di istasyon tibos ngagpamarila. Ada kinasarita amang itulog kanyak. Diyak mo't maura yan. Brad, agpa-Manila kami. Ang mga no, kaya't mo ti makailugan. Ay, agyaman ang arod, Brad. Makilugan akon ka na kayo. Hello, Crisilda. Nakawag ka man. Gaboy din istorya kanyak ni Tatang apan ang bugbog mo kani Victor. Pasensya ka no naaramid ko king kuana ti kasyay. Nalaos ngamin ti pungtot ko king kuana. Awan man kiti ti bibiyang ko kan kuana. Ngam, kasanon no napatay mo.
Nasakit ka di ba lang tinakang mo nung napatay ko? Kwa. Traidor ni Victor. Isu apong nasem kuman amaming pinsan di panagayat mo keng kuana. Kastambat din iti kaasim. Ang padadalaan ka ni John, Dominic. Iso ang punasa matan amamin pinsan ti panagayat mo kan kuana. Dagiti awanan pain. Sinayang dati natarnaw ang panagayat ta kadakwada, Priscilla. Wen, saan ka kumangagpakadakas? Gapulaan ka dagiti aramid da. Bagbaganak ka di. Asaan kunton nga ulitan ti mang dangran ken Victor? Sa bagay. No saan ka nabartag ini? Mabalin, asaan mo kumakinabalan? Priscilla, Saan mo kumangay sagbag tabagim? Gapulaan ka dagiti awan sir binhatag tao. Agora kayo mga brad. Apay sa bali mitten ti sinuro tayo adalan. Sana da ito ti dalan nga agturong di istasyon ti busa. Alagasan! Paparan tayo nga rod. Apay nga kakatawa kayo. Kan sa dino ti paparan tayo. Naalala ka! Aniya. Iha, anatikit kita dita kalendaryo. Kit-kitag man ti petsa ti panagkasarmi kini Victor, Mami. Kasta ka ti. Sumagmamanulangan nga daw ti panaguray ko. Agkasar kami ton kini Victor. Wan, matanin ti kasaryo kan ni Victor. Ngam, aging gaita. Di mo pa'y na desisyonan no sa dino asimbaan ti pagkasaray nyo. Kaya't yung ka di katedral, iha. Dahil ti pampanunutot, Mami. Kasla kayat ko nga ijay simba na pagkasaran ko maidi. Da Victor ken Criselda. Anya? Apay nga ijay ti kayat mo, iha. Tapnosan mo't lama pa ay ni Victor itirapap na. Amok, aday di asimbahan ti kayat na pagkasaran. Sa bagay, napintas ijaya simpaan. Kat ti reception, sa dino ti kayat mo, apakaangayan na. Already to'y tulatan balay, Mami. Awisan tayo amin, dagiti mayata dumaray. Agraman, dagtemplado tayo. Sige, iha. Isaganaan taan na imbag ti kasaryo ka ni Victor. Kayat ko ngayong grande ti kasarmi. Of course. Agmay-may sa kaganak ko, iha. Kat namnamaam. Ing granden to ti maangay a kasaryo ka ni Victor. Tatan, ni Mat Dominic dyan nang itulod kada kayo. Apa dyan tricycle yo? Imbati kay J Furniture Shop. Tadyak na paanda. Anya? Adaman ang dadaal dyan motor yo? Matadaal sabad J karburador nan. Patarimaan yun to adagustang. Napanak nga ro di balay da Victor. Ngum, awan mo ti Jay. Pimanaw ni Victor? Sa dino tinapanan na? Awan ti makaibaga kadagiti karuba da. Kasano nga rin ti panakamo dagiti karuba pimanaw? Gaputa, nakita da kanaw. Nga adawit na abag ang nagtalaw. Anya? Amang ano napanan nakigyan ka ni Chona? Ay, dayita, tisa ko nga ambaw.
Amo ka din ni Dominic? Anapan kayo iti balay da Victor? Itay lang bumabaki ti lugan na, ti panangibagaking ko ana. Anya nga ron ti kunana? Kunana, dagasan na kano akitaan, iti balay da anak. Bara nga, no nagawidan iti balay da. Agpayson sa tinaibaga ni Tata Damian. Pimano ni Victor iti balayda. Nakasiramat ti tawa kan ridaw da. Amangan no napanan nakipagyan kadatsyon. Salpag. Awagag ni Tsona. Kadagdama ka. Salud-sudet no adan iji balay dati karasaan at tao. Magusto ka talaga ti mga ni tinaalsa. Na ito ti pagsayatan na ita. Saan ko nga ilimlimad ti panangan ko itinaalsam. Gaputamutan nga ginawak. Ni Dominic yung mau awak. Hello, Dominic? Kumusta kan? Anya, tiga po na. Kumustahan na kailangan? Adalang sa lutsudan. Ngam kagangailan, kumustahan ka? Ibagamon, anya tita? Ada ka din ni Victor, tita balayo. Awan dito eh. Apa yung kasta ti saludsod mo? Awan kami ni Tibalayda. Nalabit. Ada iji trabaho na. Saan na si Mred, aging gay tinapan na lawas. Nanipod iti naglip. Mga nadalang na panan na. Nakita dagiti karoba da. Apim manawan. Anya? Imposible. Nagtalawan day ayadam, Chona. Nakita ka no dagiti karoba da. Anakawit iti kalabag apim manaw. Anya? Nagpaiso apim manaw. Sigurado ang makarik na kamot iti saam. Anya ko man pimanaw? Sa pula ka? Kasta ka di kapatag naging kadaye at tao. When, Dominic? Salpag. Oh, apa yung makapungtot kay timbagak? Nakaya na itang agpaiso. Ngamjak polos na rin na. Ipanangipatid mo kanya. Gapo, tasan ka nga'y ayatan. Gapo ta ni Victor, di ay ayatak. Ayop na iya karasan. Saan mo pagsawa ni Tikasta? Wad gayam. Ada kayat ko nga'y baga. Agkasar kamin kini Victor, iti mabiit. Anya? Oh. Saan ka nga gilosyo na kastadyo na? Takasod no kumapay, amay kasar na ka. E dinto tapi manawan? Anya? Saan ko mawagan ni Victor? Agpaiso nga tapi manawan dito'y lugar mi. Wano, napanan nakipagyan iti balay da Tsona. Ang mga naisunday ti umawawag. Nimat kayam Tsona. Apay ngay mawag ka? Ada ka din ni Victor dito balayo? Ha? Sapsapulam ni Victor? No, kasta, awan iti balay da ni Victor. Hello? Nanglag mo di sa lunsod ko? Ada ka din dito balayo ni Victor? Awan, Di mo ilamang ni Victor. uray umay ka dito'y balay. No, saan ka mamati? Kat kita am naglamlamang dito'y. Sa dinoro tinapanan na. Uray no umay dito'y balay dayjay alalaki. Kat saan ko apadanunan. Ibang pagablaan day ta? Kaputa siya kung tay ayatan na?
Chona. May saka karasaan. Orayan niya pa di magpagamita, Criselda. Awanan ti maramidam. Dandanin ti pa nagkasarmigan ni Victor. Anya. Oh, nakitod ka? Kat amom ka din o sa dino ti pagkasaran mi. Noon niya, asimbaan? Sa dino. Idi pagkasaran niyo kuma ti ni Victor. Ayop ka! Karasaan! Agaw-agaw! Gapo ka na gito'y nga aramidam, Chona. Puorak matan amamimpinsan tirang tay anagbatan ta. Talagang awan ni Victor iti balayta. Nakarikup amin at tawa. Sa dino nga tatinapanan na. Napanak ko ni Gitalyer ta. Ngam awan itchay. Napanak matin nagpaliiw iti balayid ta Criselda. Nung kaskas siya nakita. Ipakamok ti ni Mami da ito eh. Umawag ka ti opisina ni Mami. Di mo tangkon ti cellphone ni Mami. Kasano rito yan? Sana mabali na makapanaw ni Victor. Sana mabali na makaatayo. Nalaos ti danak ni Chona. Iti kaawan ita ni Victor. Sa dino ka tatinapanan na. Oo, no. Diyos ko, saan ko ma? Ni Dominic. Umawawag. Hello, Dominic. Criselda. Ata ka di bagang? Talagang adda. Katsapay la kuma. Tasan nakapaglibakan. Anya day da. Sige, baga mo. Sapsapulan ni Chona ni Victor. Kat inawagan nakpayan. Kung nagtupay api manawan di yata. So nga iwaksim mata na mamimpinsan. Talaga kasta. Ngam, adalaan kayat ko nga iklaro kan ka. Ah, anya day da. Agpaiso nga ta manaw ni Victor. Wano, adadakas nga inaramid mo kan kwa na. Anya. Please, Dominic. Sana kumapaglibakan. Pagat atapan na, Criselda? Gapot amok nga ipangpangtam ni Victor. Awan takas kay naramid ko kingkwana. Nang ro na nga awan amok, iti papano na. Ngat ha? Dagiti karupan natin makapanak na api manaw anak awit iti bag. Dominic. Lusan na kapat yan. Awan mabaling ko. Mapankagdamag ka dagiti karupa da no interesado ka pa'y laang kinkwana. Anya? Naglikodan ni Dominic tiyatap ko. Agpaiso nga ta. Ngawan amo na iti panagpukaw ni Victor. Anak! Criselda! Apay tatang. Anya ti damag. Tapay akas kayo madandanagan. Adadamag may papan kini Victor. Anya ti damag may papankan ko, ana. Ada kanuban ang nakiluganan ni Victor. Anya? Agpaiso nga tapi manawan ni Victor. Ada mamahati ang nagdalaw. Nga adamat mangibaga nga amangan no kinidnap da. Anya? Saan? Tapay ko makidnapan da. Asino ko matimang kidnap kan ko, ana?
Sa may sa... Saan matabak nang tapno pasakada? Marwarendak dito, oy! Apay ngayon pupukdak itinayat si Asilid. Marwarendak! Salbaga. Kumalain saan anak karihas ti tawa kenteri daw iti daytoy Asilid anang ipupukon na kanyak. May kagumaak kumataglipas. Sino nga tatagidjay alalaki anang kidnap kanyak? Inarada pa iti cellphone ko. Nagitiawanan ba ini? Anya tiramita ka. Masapul ang makalibas ak tisoy. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen ti tuloy ti nobela ang napauluan. Si iti barukong.